Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, abang-abang, cangcing, babe, saudara-saudari dimanapun berada. Ketemu lagi bersama Ane, Haji Fauzan. Oke, kali ini kita lagi mau main palang pintu ya, bareng anak-anak sekolah abang nih. Nah, di sini ada Bang Jack nih, humas nih, si Kumbang Tenabang. Ini Bang? Iya, aneh humas khusus daerah Bekasi. Dari Bekasi ya? Iya. Ini yang biasanya kalau ada makanan datang nih. Kemenyan, sekarang Bekasi kemenyan, dibakar dulu, baru aneh nongol kemenyan. Iya nggak? Cakep, cakep, cakep. Nah, kalau aneh nih, mana nih? Ini Isam nih. Nih anaknya Haji Bolot ya? Haji Bolot. Gimana Sam? Siap Sam? Ya, alhamdulillah. Buat main hari? Siap. Oke. Nah, nih Bang Haji nih, artisnya Asem Garam nih. Iya. Bukan dong, Ji, bukan. Jangan. Social distancing, domelin. Tetap patuhi protokol kesehatan dong. Buka. Gila. Ngapain dibuka? Kalau ini tadi kan anaknya Haji Bolot, nah ini Haji Butek. Gimana Ji? Siap Ji? Siap dong. Masa nggak ada siap-siapnya? Nah, ini siapa nih lagi nih? Udah ngantri-ngantri deh. No. Assalamualaikum. Nah, ini anak dari sekolah Bang juga ya. Ini siapa? Fadil. Gimana Dil? Siap Dil? Alhamdulillah. Insyaallah siap ya. Siap, siap. Satu lagi nih. Terapi lo. Nah, siapa nih, kenalin dong? Bang, namanya aneh Pai. Pai. Iya. Kang Kambing. Biasa dipanggil P aja udah P. P ya? Iya P. P apa? P aja. Enggak apa lu Ji. Enggak ini. Siapa yang Kang Kambing gantinya? Udah siap belum? Udah siap, alhamdulillah. Kan gua mau ngomong. Oke, kalau gitu ikutin aja terus kan banyak, bodoh. Kegiatan kita. Let's go. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Beta, kita turun ke lubang pasir, kita langsung. Ada apa nih Bang? Ada apa? Ada tahu mah tempe. Si nanya. Bang, kayu gelondongan pohon kenari dibikin peti Bang buat naruh jelani. Aneh rombongan Bang, jauh-jauh datang kemari. Yang udah pasti Bang niatnya mau silaturahmi. Oh, jadi abang jauh-jauh kemari mau silaturahmi. Iya Bang. Bang, silaturahmi emang disuruh di umat kita berturu-turu. Emang itu ajaran Nabi yang dulu, biar kita jangan pada keliru. Benar nggak Bang? Jadi gini Bang, ibarat orang tua tuh kita anggap keramat. Kalau ngomong Bang, kita kudu hati-hati. Aneh emang rombongan Bang, datang dengan segala hormat. Mohon diterima Bang dengan senang hati. Oh, jadi dia pengen diterima dengan senang hati Bang. Nggak mudah tuh Bang. Bang, jalan ke Tanah Abang tengah hari, beli kormanya di tengah hari. Salam hormat abang udah saya terima, tapi abang mau ngapain datang kemari? Lah, saya nanya aja kayak bikin KTP langsung. Gojeknya apa salah? Jadi gini Bang, apa yang benar di sini tempat hajatnya Bang Iwan? Kalau nggak salah lagi nikahin anaknya, kok selfie yang aduhai ototnya bukan main deh. Ngomong-ngomong, kok selfie banyak Bang. Kok selfie yang mana? Nah, lagi cuci piring kok selfie juga. Wah, aneh tanya dulu deh sama juragan aneh. Tanya deh. Abang Ojek, kok selfie yang mana Bang? Iya. Begini, emang di sini tempatnya Bang. Jadi emang abang mau ngapain datang kemari? Bang, Oh. Mau tahu? Siapa yang punya? Ini botol cekak. Ya kayak gitu mah. Kalau jauh sama juragan kita Bang Ojek ya. Bang cukup kuburan Cina, kuburan Islam Bang Ojek yang ngajiin. Biar kata abang bilang kok selfie dia yang punya, tetep nih Abang Oji yang bakal halalin. Ini bukan janji lagi nih, halalin. Gak ada kembali-kembali. Kemarin masih berkeras. Iya. Gak mau pulang. Kagak. Baik deh, pulang pulang. Iya. Bang pulang aja kok. Dibayar. Lu bingung lu. Ah, gua dibayar. Bang. Iya. Sate ditusuk, daging dipanggang, kupas kelapa banyak seratnya. Perkara masuk, perkara gampang. Lu penuhin dulu syarat-syaratnya. Kita bilang apa kayak bikin KTP kebanyakan syarat tuh kan. Aduh. Bang, kuntul bukannya bawang nemplok di pohon pete, aneh selpetin. Kalau emang betul begitu abang yang mau, ya duit segepuk juga kita bawain. Duit monopoli lu jangan seneng dulu. Emang lu bawa apaan aja? Nah, tuh ada roti buaya, buayanya kita bawain juga. Udah mulai masuk nih? Ada dulu Bang. Bebas belum? Bang kuda luping dari Tangerang, kedipin mata satu persatu. Pasang kuping lu biar terang. Lu hadepin nih jawara gua paling batu. Iya, batu. Bang, kalau kedipin mata cari menantu, nyampe ke kota waktunya subuh. Jangan kata ente punya palang pintu kereta nyari kita kejar rubuh. Mau kata apa lo? Baik juga. Iya. Gimana? Gimana kalau kita aduin aja mau jalan jurus? Iya. Ganteng, jalan. Ane mau lihat dulu, ente yang punya rumah. Ane mau lihat ente punya mainan apa? Jangan lihat. Bang, kasih tahu Bang. Bang. Iya. Kenalin Bang. Apaan? Kenalin dulu. Kenalin. Kenalin. Kenalin, kenalin. Balik Bang, maaf. Tuh balik salah. Bang. Iya. Kenalin dong, kenalin. Iya. Kayak doang. Oke. Oh iya, sini dong. Kenalin nama siapa? Nama lu siapa? B. Nama gue A. Kita dua. Cina B A. Iya. Bego. Kok Cina B A? Cina. Lu muka ganteng-ganteng, otak udah koslet lu ya Allah ya kali. Nih, lu jalanin nih. Pakai pantun kan nih, Bang? Pantunin. Nggak bisa, Bang. Nah, ayah jadi bayar. Dengerin, ya Bang. Tai kotok. Tai kotok. Tai soang. Tai soang. Yang goblok. Yang goblok. Gedong. Apa-apaan lo? Gua goblok sih. Pantun tadi. Bang, bener lo. Bang, ini pantun, Bang. Iya. Jangan-jangan ke pasar Ciawi. Jauh. Ciawi tukang pikulan. Jangan bilang orang Betawi kalau nggak bisa ngajak, maju pulang. Bener. Cakep. Yang punya pantun bukan lo doang. Tapi aja, Bang. Dia juga punya. No. Iya. Bener bisa ngaji. Lu bisa ngaji lu? Bisa, Bang. Bisa. Tanya. Kasih unjuk, Bang. Oke, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Baru tuh bismillahirrahmanirrahim. Cadel, lain lu. Orang kecil bisa. Gua pantunin aja nih buat lo. Gua pantunin buat lo, emang muka lu ngeselin. Rawa dulu tempatnya angker, sekarang rawa tempat pemancingan. Lu jadi jawara yang keker, kenapa jawara cacingan? Bang, jalan-jalan begini. Anak kuda makan kedondong. Jelek-jelek begini, banyak janda yang kita gendong. Iya. Ayo. Deh, langsung dah, jalan. Terus. Iya. Assalamualaikum. Banyak Bang. Ya Allah. Boleh. Boleh, Bang. Maksudnya gitu doang ya. Nanti nyontek. Yang banyak Bang. Kagak ada kagak nyontek. Nah, ayo. Siapa lagi? Jauh-jauh ada yang bawa nih dari Glodok, Cina Malak nih. Ibu-ibu kita lihat nih. Kalau yang mau nanya harga HP sama dia. Bang. Iya. Oke. Pagi-pagi ke toko material. Pakai baju koko, beli laris. Bang, semuanya. Udah lo kenalin namanya Ikuai. Bang, kalau kita pantau. Nih, keluarin mainan lu. Coba lihat nih, lihat nih. Ya lo kenalin nih. Coba. Mana yang main keramat? Ye, tahu Bang. Loh. Woi. Awas kembang di pintu lagi. Awas kembang. Tuh, gue mah nggak pelit-pelit jauh-jauh lu kesini, gue unjukin gue punya mainan. Emang Oh, gue jadi pelit. ngomongin mainan nih. Iya. Nih, hari kasih, nih yang bener nih. Jalan-jalan ke kampung Rawe. Tahu kan pindah balik nonton gitu tuh. Makan curut. Nih, makan curut. Iya, kalau lewat pasar orang pada minggir. Ngapain? Mau. Yang bener lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, udah, kamu jalanin aja. Jalanin aja. Lu durhaka sama saudara tuh. Masa kalah kita maunya. Tuh. Muka senyum dikit lah gitu. Jadi asem banget. Iya, mukanya keren. Musik itu kan kayak di lagu merah dikatakan. Boleh ganti baju monyet dong. Udah. Masih ada apa, Bang? Ada ini, Bang. Woi, masih ada banyak. Bang. Ya. Tuh, ada kayak wayang kan? Pegangin. Lu makanya kalau kesini jangan bawa perabotan lu banyakan. Awas, awas. Bang, Jalan warna hitam. Muka jelas kelihatan gue punya silat bukan buat berantem tapi buat jaga kehormatan. Ih. Ini baca pantun, ini baca puisi. Buat lu silent mode aja ya. Iya udah. Silent mode. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kembar. Sama nih. Sama. Ya. Ini saudara gue, Bang. Oh iya. Sakit perempuan. Lo tinggal main gitu deh. Gue udah dibayar. Bang. Pakai lu udah garansi. Udah. Enggak konsen dari lo. Nih, yang beda dah tuh, dah. Tuh. Nih, belok kali, ate, ate. Oh. Lu nggak lihat tuh lehernya tuh. Aku mau orang nih. Pada dulu gue. Banget deh, Bang. Nah, Bang, udah deh. apa? Di situ gonggo, di sini gonggo, ya. Gonggo hitam jangan kita matiin. Kalau lu jago, gue juga ditos jago. Ya udah, nyari kita buktiin. Kalau di Bang kentang bukan sembarang kentang, kentang spikul di PT 3. Di situ kentang, di sini kentang, Bang. Kalau dipukul, abang udah jaga. Gue meleng, jangan dari laut sono. Ya. Oh, Ngapain lu jaga dia? biar duluan deh, Bang. Nah, yang mana oke deh, Bang? Nih, Tahu. Nah, kagak enak tuh mantunin adek gue. Nih, lawan gue nih. Bang, ini pasti mau berantem nih, Bang. Jangan ke pamer aja. Bang, beli papa. Jangan ketemu kayak jawara, Bang. Tampaknya kayak tukang ojek depan tuh, Bang. Ojek depan. Kasih tahu. Iya, lo kamu ojek mulu bawa-bawa lu ntar dikeroyok sama ojek gua rasa lu. Bang, main jimbor sampai geledek. Lo mau lawan gue? Robot jalan lagi, robot gedek. Nah, kalau jadi gini gimana sih, Bang? Kayak gini, Bang. Gua deh. Gua bilang. Bang, neneknya makan daun siapa? Bang, siap. Siap. Set. Ya rasa lu. Encok, encok. Jago. Kasih tahu. Jago. Lanjutin, Bang. Udah lo nyerah deh. Gak ada kata nyerah, Bang. Aku kamu saya, Bang. Hei. Tangannya bawa tangan, Bang. Itu enggak, lu ngomong tangan botak itu tangan kanan. Emang dia jago pakai tangan kanan? Tapi tahu, Bang, lupa kan manusia kan hilang, Bang. Itu hidung lu kedeketan sama mulut lu, ya. Lanjutin. Lagi, Bang. Sakit banget mau jatuh. Awas dikena lu. Bang. Hei. Hei. Patahin nggak apa-apa, patahin, patahin. Kagak, belum kawin, belum kawin. Oh, siap. Ada. Tuh, udah kalah. Masuk nih. Alhamdulillah. Ini sekarang gue tanya, yang mau nikah siapa? Bang Oji. Dia bang. Dia. Yang enak siapa? Dia. Bang Oji. Kenapa lu ribut-ribut? Kan lu dibayar. Kan lu dibayar. Capek-capek itu mau ngapain? Masa tinggal masuk, udah di DP, bego. Terus lu harus ribut juga? Iyalah. Udah ikutan ambil. Tahu jangan bolongan. Jangan gue, ntar jadi perang etnis. Kamu udah kerja ya. Lu mau lagi bang? Gue datang kemari bang, nganterin juragan gue bang. Pelaminan. Pelaminan? Iya. Pelaminan nih gue tutup. No, gue duduk di ubin. Ubin gue mel. Gue duduk di karpet. Karpetnya gue gulung. Masuk kamar. Ah, gue ngikut. Ya lu mau ngapain ngikut lu? Yeay, kampret. Hah? Kampret? Ada pantun nggak? Hah? Lanjut aja. Nah, lo. Nih, mau jaga ya bang ya. Wah gila. Lu jangan malu-maluin Bang Oji lu. Ada bukannya. Dibongkar karpet. Udah kayak tukang kelas. Nih, makan daun saga. Enggak tuh. Ya itu tadi lu lama. Rasa lu. Udah, aduh lu. Banyak lagi. Kita depan becek nggak sih tuh? Dari tadi kayaknya lu baru blunder di situ. Iya. Bang, semalam latihan kayak gini nih. Sakit. Dibayar beneran bingung. Semalam bohongan ya, Bang. Kalau kamu beneran pakai kalau beneran nih. Nih. Nah, ya. Ya. Ya, dengan golek. Ya, tadi lo. Ayo tuh. Ya, udah punya wasit belum lu? Nanti baru golok lu bang, belum pala lu bang. Boleh. Deh rapi lu. Bismillah. Bodoh amat lu. Lu teriak teriak doang. Abangnya masih turun. Kenapa? Abangnya. Enji nih. Oh. Genji, genjer. Di Betawi ada genji. Bang, ini genjer. Apa sih? Ngomong juga aku juga males gede dendam, Mak. Lanjutin dah. Lanjutin dah. Lanjut. Ntar gue yang mati, gue bedak yang ada ntar. Memang sholat di waktu johor, ambil wudhu buat gerak-gerak dan kotor. Lo di luar boleh ke sohor, tapi di sini mulut lo bikin contoh. Contoh, Bang. Lu jangan sembarang bikin contoh. No, ada omnya, no. No, ada omnya, no. No, omnya no lagi buka buku, no. Oh, ayo. Jangan sembarangan lo. Senin Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, besoknya Minggu. Itu anak-anak hari. Jumat, Sabtu, besok Minggu. Nah, kalau ngomong jangan so manis. Gua gaplok lu jadi abu-abu. Aku Malaysia sih, berapa waktu? Ayo, lanjut. Nih, lu jago. Mau kemana lu? Mau kemana lu? Mau kemana lu? Lu jangan nyolong-nyolong lu. Jangan keroyokan dong, Bang. Gua nggak keroyokan, gua jagain keluarga gua. Kayaknya dikit nih, Bang, mobilnya, Bang. Kagak, udah. Bekas ludah lu tadi, gua teriak. Eh. Cie cie langsung. Iya. Jajalin. Ya. Ada anak kecil. Muka terperabotan main di apa? Jangan ditiru. Nih anak-anak yang dicoba ya di rumah. Ya Allah, aku ngeri banget. Bukannya apa? Milih lu baju lu warnanya kuning, no kali. Buat lu ngapain dikubur Kalibata, tinggal nyemplungin lu ke kali. Tuh, dia jatuh, boleh dong yang masuk. Napas dulu bang. Ini dia ulang tahun, sengaja kita pecahin nyari. Iya. Tapi gue cuma pengen, gak pengen cuma dia lah. Ngomong, Iya. Jangan cuma bisa berantem. Iya. Pengen lu bisa ngaji juga. Iya, benar lo. Iya bang. Benar kata lo bang. Bulan Ruah, bulan Juli baca rawinya pelan-pelan. Kita kudu malu ngaku orang Betawi. Kalau kita cuma ngaji tapi gak bisa kan. Iya bang, ngaji bang biar bisa istirahat. Mana guru gue ya? Ini dia tuh. Datuk dari ini nih, dari Minang gini bawain. Minang aku lo warung Padang. Warung baru. Iya, Pak Sono. Allahumma shalli wa sallim zid wa adim amin wa taqaddum wa bari bi jalalika wa kamalika zaini balika wa asrafi ubadi asadil arabi wal ajam wa imami taibati wal haram tarjumani lisanil qiyam wa manba'il ilmi wal ilmi wal hikmati wal hikam Abil Qasim Sayyidina wa Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Zidhu sarfa ya Rabb. Rabbi karamatul wa rifatan wa mahabatan wa birra. Radiyallahu tabaraka wa ta'ala an jamil qadrin wal qadrin jali sadatina wa immatina wa mawalina Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali wa an baqiyati sahabati wa qarabati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alaihim ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, yang anak sekarang nggak tahu tuh kalau ditanya tuh apa tuh sholawat Gus Dur. Coba kalau ditanya anak sekarang nggak ada yang tahu. Bukan gitu kali, napas lu udah nyampe belum? Bener bang. Udah boleh masuk nih? Dulu bang. Iya, stop dulu, jadi kayak orang KTP lu. Emang soal berantem lu udah ladenin, soal ngaji lu udah lakuin. Emang nih bang, buah duku adanya di hutan, buahnya jatuh, jangan dipungut. Emang orang satu jadi rebutan, emang apa lagi? Ya. Kalau jodoh kayak kemana? Deh bang, buah mangga bukan sembarang mangga, makanya satu tolong petikin. Air mangga bukan sembarang mangga, mantu yang begini yang juragan air parfum. Oh pastinya, bang ojek lu lihat tuh stylenya tuh. Kalau gue lagi merah, kalau air banyak, abang jangan marah. Iya, cak lagi.